tur su metanan. E no a laga bida di su mayornan afektá su desishon ni su rumbo. Tin biaha nos deseonan no ta ser kumplí dor ku bida tin otro plannan pa nos. Komo yu, su deseo tabata pa lanta banda di su mayornan, pero sirkunstansianan a hasi esaki difísil. Den historia aki lo bo ser a konosí mas di serka ku Ricky i tambe lo bo tende ki eksperensia tabata ku mayornan ambulante i kon esaki a form'é den e persona ke ta awe. Ricky Hodge. Mi wela fayesé. Mi wela ta ta un pilar mi ta kere di mi mama su bida. Anto mi ta kere mi wela lo a hib'el ku nele despues di dos siman ku mi wela fayesé. E nan a para mi mundo a para un rato pasobra esei ta ta algo ku realmente mi ta ta ke pa biba ku mi mama ora mi a ke hopi bon mi a bisa por fin mi tin mi mama ya mi mama no ta ta tei mas y e ora ei ta un momento dificil pa mi dificil hopi hende ta wak Ricky ta smile sin sa kiko tin patras mi smile. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 10 di oktober, Dia Mundial di Salud Mental. Ami ta Ivo Yanes. I tambe nos ta manda un palabra di pabien n'e pueblonan di Kòrsou i Sint Maarten ku ta konmemorá awe djesdos aña di outonomia. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister di Husticia y Asuntonan Social ta firma e Memorandum of Understanding hunto cu tur esnan cu ta participa den e proyecto di Veilige Barrios. Ademas, e tema di Dia di Salud Mental ta Haci Salud Mental y Bienestar pa Tur Hende un Prioridad Global. Tambe, Koninklijke Luchtvaartmaatschappij KLM a develá e Delft Blue House number 103 dediká na Cas Ecury. Ademas, dos atleta di bowling a pasa pa e siguiente buelta pa medaya den Weganan Suramerikano Asunción 2022 na Paraguay. I den nos segmento internashonal, tragedia na Venezuela ta laga varios morto i persona desaparesí. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Nos ta bibo i direkto ku Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, Rocco Chong, kaminda lo firma un Memorandum of Understanding den kuadro di e proyekto di Veilige Barios. Un felis anochi na Minister Chong i nos ta pasa mesora ku e Minister i demas invitadonan Pa cu e ceremonia di firmamento. Adelante Minister. Un felis anochi Ivo, hopi danki pa e espacio caminda Gobierno di Aruba hunto cu Sede Aruba y tur e diferente directivanan di e Centro di Barionan a bini hunto pa un momento hopi importante den cuadro di e proyecto di Veilige Barios. Awe nos lo firma un MOU hunto cu Sede Aruba y e Centronan di Bario caminda nos lo percura pa e ehecucion di e proyecto di Veilige Barios. Manera ta conoci, algun tempo pasa Gobierno di Aruba aloca fondonan adicional y na un forma structural tambe pa e proyecto di Veilige Barios por inicia. Y obviamente Sede Aruba pa Gobierno di Aruba ta un partner strategico den ehecucion di esaki, mirando cu e meta Primordial bo por bisa di sede Aruba ta pa trece recurso hunto y percura pa desaroyo sostenibel. Y obviamente tambe e centronan di bario, mirando cu e proyecto di Veilige Barios ta bay nifica amplia e aktividatnan den e bario i di e forma ei krea mas oportunidat tambe pa tur e siudadanonan den e diferente barionan di Aruba i p'esei nos a aserká e sentronan di bario tambe pa forma parti di e proyekto aki. Simplemente aloká fondo èkstra mi ta pensa no lo solushoná e problema i e ta hopi importante tambe pa nos por a atendé ku e diferente retonan ku e sentronan di bario ta wòrdu konfrontá kuné. I p'esei a base di e MOU aki ku lo bai wòrdu firmá nos lo pèrkurá pa mas kapasidat pa e staf di e sentronan di bario, pero tambe nos lo evaluá regularmente nesesidatnan den e bario atrabes di e sentronan di bario. Desaroyá i ehekutá programanan anual, mehorá e asesibilidat i visibilidat di e sentronan di bario den e diferente barionan, pero tambe amplia i diversifiká finansiamentu di e programa i aktividatnan ku kada sentro lo por bai brinda. I obiamente ami ta hopi kontentu ku nos por a logra e momento aki. E ta un momento mi ta kere úniko i hopi importante pa e desaroyonan den e diferente barionan i esaki no ta posibel Dor di Gobierno di Aruba so. Nos ta hopi consciente cu sin e sosten di tur e centro, e directivanan di e centronan di bario cu ta presente aki awe nochi, esaki no lo por tabata posibel. Y p'esey toch mi kier a tuma un momento pa menciona tur esnan cu ta presente y cu a haci esaki posibel. E Fundacion Centro Famia Piedra Plat, e directiva di Centro di Bario di Ayo, Brazil, Dakota, Noord, Lago Heights, Piedra Plat, Playa Pabou, Tanki Leendert, Santa Cruz y Savaneta. Y obviamente tambe nos ke gradici Sede Aruba cu na momento cu nos a acerca nan, nan tabata di biaha willing pa forma parti di esaki. Y manera ta conoci, sin lubida, e proyecto aki no ta bin di un ministerio so, ta un proyecto multiministerial. Y p'esey tambe mi kier gradici colega Minister señor Endy Croes, caminda tambe aloca fondonan pa e proyecto aki por ta posibel y tambe colega señor Ursel Arends cu tambe for di su ministerio a percura pa fondonan por wordo poni disponibel pa cu e proyecto aki. Anto y ora mi ta kere nos a yega na e momento pa nos pasa over pa firma e MOU. Sí. Sí, normal no por conta nan, pero. Sí. Wel, den nomber di Gobierno di Aruba, mi kier gradici cada un di bosonan presente aki pa bo colaboracion, bo cooperacion pa nos por yega na algo asina bunita. Mi kier a gradici coleganan tambe cu a haci esaki posibel, pero principalmente Sede Aruba, cu ora cu nos bati na porta di Sede semper nos sa cu boso por coordina e esfuerzonan den un forma constructivo y positivo. E no ta un secreto cu Covid a afecta nos pais hopi, pero nos ta den recuperacion y den estado di recuperacion aki ta hopi importante pa nos enfoca riba esunnan mas vulnerabel di nos comunidad. Nos tur a wòrdu afektá, pero nos muchanan, nos hende grandinan, hende muhernan a wòrdu mas severamente afektá. I p'esei mi ta kere ku esaki ta un proyekto asina bunita pasobra ku nos por yega na esunnan ku a wòrdu mas afektá. I mi ta weta algun di boso den ehekushon di bosonan trabounan, e pashon ku boso tin, mi tin tur konfiansa ku e proyekto lo ta un éksito. Hopi, hopi, hopi éksito. Ku Dios guia boso, iluminá boso pa esaki bira un éksito grandi. Danki. Masha danki i durante e di 52 Asamblea General di Organisashon pa Estadonan Amerikano, OEA, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a representa Reino Hulandes na Lima, Peru. Na e Asamblea General a trata diferente temanan riba e nivel di gobiernonan. Prome Minister ta elabora mas. Siman pasá mi tabata na Lima, Peru pa atendé e di 52 Asamblea General di Organisashon pa Estadonan Amerikano. Komo parti di Reino, mi a wòrdu pidí dor di Gobièrnu di Reino pa mi representá Reino na e reunion aki. Durante di e Asamblea General nos a trata diferente tema. Un di e temanan hopi krusial ta e tema di Venezuela i e tema di e krísis migratorio debí na e situashon na Venezuela mes. Debí na e e lokual ku nan a trese padilanti hopi violashon di derechonan humano den Venezuela i kuantu hende ta purba di sali for di Venezuela. I einanan espesialmente mi por a trese padilanti e impakto di e krísis migratorio aki riba Aruba i mi a hasi un apelashon na e paisnan pa nos atendé ku e kos ki nan un tema serio i pa nos atendé konhuntamente. Pais Panamá, e kansiyer di Panamá tambe a trese su preokupashonnan padilanti pasobra nan tambe ta mira Hopi sufrimentu di hendenan ku ta sali for di Venezuela i purba via Panama pa bai drenta Merka i tambe hasi un apelashon dramátiko na paisnan pa nos sera kabes, traha huntu pa yuda esnan ku ke sali for di Venezuela pa nan no hinka nan kurpa den situashonnan hopi peligroso sin ku nan sa. Tambe nos a papia di e desinformashon ku tin, e kampaña di desinformashon ku ta parse ku ku ta konvensé venezolanonan sali for di Venezuela manera kos ke ta fásil. siendo ke ta algo hopi peligroso. Tambe esnan ku ke krusa lamá bin Aruba ta un peliger grandi nan ta hinka nan mes den dje. E esaki tambe ta un tema ku nos a trata i e violashonnan di derecho humano na Venezuela mes ku ta algo ku paisnan oy en dia no por aseptá ku ta pasa den un pais asina serka. Pa Aruba mes loke ku mi a hasi tambe mi a papia tambe ku diferente pais i kinanan e riba e tema di e sankshonnan. Pasobra kon ku bai bin Venezuela tin heavy fuel oil ku ta e krudo ku nos tin mester akinan pa por ehèmpel web por generá energia. Venezuela tene hopi mas barata i si nos por import'é di Venezuela pa web por generá elektrisidat nos por baha e preis di koriente i awa tambe. Sin embargo tin sankshonnan i pues esei ta impedí i kinan a hasi un apelashon riba gobièrnu merikano ku mi tabata tin un reunion tambe ku nan pa yuda nos kon nos por yega na HFO, na Heavy Fuel Oil of e krudo aki mas barata di Venezuela. Minister Glenbert Croes ta trahando riba esaki tambe, nos ta spera ku nos logra. Riba petishon di Minister Glenbert Croes mi tabata tin dialogo tambe ku Ecuador, Kansiyer di Ecuador, pasobra Minister Glenbert Croes kier purba haya e Heavy Fuel Oil mas barata di Ecuador. Esun di Venezuela ta mas barata, pero tin e problema di sankshon, pues e ta purbando di Ecuador y e nan a purba habri e caminda pa Minister Glenbert Croes por continua. Un otro tema cu nos a trece padilanti ta e tema di Nicaragua, cu recientemente a kibra e relacion cu Reino Hulandes y a expulsa e embahadora di Reino Hulandes for di Nicaragua. Esaki pasobra cu Hulanda tabata financia un hospital na Nicaragua, pero Hulanda a stop e financiamento pasobra e tabata kier pa Nicaragua traha mas riba respeta derechonan humano. Dor cu esaki no a sigui, Hulanda a dicidi cu e no ta financia mas y esey a pone cu Nicaragua a kibra unilateralmente e lasonan diplomatico cu Reino Hulandes. Y claro mi mester a trece e punto akinan padilanti. Mi conoce embahadora cu ta sirbi Nicaragua. Mi tauta ta hunto cune na Honduras tambe comienzo di e aña aki. Mi no ta kere cu asina nos tin cu trata otro. Pues e tema di Nicaragua haya hopi atencion tambe di otro paisnan. Tambe mi a topa cu e canciller di Surinam y esaki ta un follow up di e reunionnan cu nos a tene cune y cu president di Surinam na New York dos siman pasa pa asina nos traha mas hunto pa mas desaroyo. Surinam tin hopi oportunidad y si nos por traha hunto esaki por yuda nos akinan tambe diversifica nos economia. E Asamblea General ta un asamblea cu mas tanto ta wordo bishita pa e cancillernan, dus e ministernan di asuntonan di relacionnan exterior. I ta vários di nan nos por a kombersá ku nan i purba di yega na na mas koperashon entre Reino, entre Aruba i e paisnan aki. Aparte di Asamblea General, mi a partisipá, mi tabata un invitado, un orador invitá tambe na un kumbre ku tabata tin riba e tema di derechonan di hende muher. I na e e kumbre aki nan, na e diálogo aki a partisipá otro ministernan tambe di asuntunan di di relashon eksterior, pero tambe asuntunan di hende muher di diferente pais. E visepresidente di Peru, un hende muher, a habri e diálogo i despues ami a sigui ku duna e e partinan ku mi ta kere ku ta hopi importante. I kina atrobe mi a trese padilanti ku Covid a afektá nos tur, pero prinsipalmente hende muhernan. I tin paisnan ku ta ekskluí hende muhernan di partisipashon den desishonnan importante. I si di bèrdat nos kier un mundu mas mihó, nos mester tin desishonnan mas balansiá. I pa e desishonnan ta mas balansiá, nos no por ekskluí un grupo grandi den nos komunidat. Aki na Aruba, danki Dios, e problemanan ei no ta asina grandi, pero na e momentonan aki ku nos ta den desaroyo, ku nos ta den rekuperashon, nos mester pone atenshon na e ròl di hende muher. Si nos no hasié awor aki nanan, anto nos ta koriendo e riesgo ku tur loke hende muhernan den generashonnan promé ku nos a logra, ta bai pèrdí. I esaki tabata algu tambe ku mi a bisa mi ta hopi orguyoso di ta partísipe na e tipo di diálogo aki, pasobra ta asina bo ta bo ta profilá komo Aruba, bo ta profilá komo Reino, pero tambe tin otro portanan ta habri pa nos pa yuda nos tambe pa fortifiká e posishon di hende muher mas mihó ainda akinan na Aruba. Tabata dos dia di reunion, mi ta bèk na kas bèrdat kansá, pero hopi satisfecho di e tareanan ku a wòrdu hasí i tur e follow-upnan ku nos tin ku sigui hasi. I ora nos bolbe e dia di salud mental i kiko ta hasiendo pa e kondishon aki na Aruba. Minister Dangui Oduber tin e resumen di siman pasa di su ministerio. Nos ta bek mesora. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos, asina nos por yuda na kas. La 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 i tur hende ta kontento. La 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 tesorito ta master Banco di Caribe. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Ban percura pa un bida saludabel y promove bienestar di tur hende, asina por garantisa un sociedad prospero y esencial pa desaroyo sostenibel. Hasi un gustumber pa kome alimento produsí lokalmente. Produsí alimento lokalmente ta frena pobresa i mehorá nutrishon di nos poblashon. Esakinan ta un guia di aliento pa nos biba na un manera mas sostenibel. Nos ta invitá bo partisipá. Planta awe pa nos percura pa nos seguridad di cuminda di nos mañan. Ami ta Garvin Ras di Cocolishi Greens. Ban crea seguridad di cuminda awe pa e futuro generacion. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hèp bo Well ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar Ami tin mi Hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo Hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Awe dies di òktober ta Dia Mundial di Salud Mental. Ku e tema Hasi salud mental i bienestar pa tur hende un prioridat global. Un dia pa trese konsientisashon riba e tema di problema di salud mental ku ta afektá tur persona. Komo tambe un dia ku ta importante pa komuniká i buska ayudo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente raportahe. Awe, dies di òktober, ta Dia Mundial di Salud Mental. E tema di e aña aki ta Make Mental Health and Well-Being for All a Global Priority. E obhetivo general di e dia aki ta pa crea concientisacion tocante e problemanan di salud mental den henter mundo y movilisa e ayudo pa cu salud mental. Pa mas di 70 aña ta trahando pa por comprende salud mental, ya cu problemanan di salud mental ta existi den nos bida, famia, lugar di trabou y comunidadnan. Y pa e motibo aki awe ta cuminsa cu un estudio di mas grandi entre e hobennan europeo cu ta lucha contra salud mental. Un di kada kuater persona a wòrdu afektá pa problema di salud mental den su bida, i mas di 75 prosènt ta menor di 24 aña di edat. E estudio a wòrdu koordiná pa un universidat na Hulanda, na unda lo partisipá djeshete institushonnan di nuebe pais europeo, komo tambe Australia. Komishon Europeo a destiná 9.7 miyon di euro pa ku e proyekto aki, denominá Youth Gems. Un estudio ku lo yuda komprondé e parti molekular i neurobiológiko di e salud mental, komo tambe e lo ofresé oportunidatnan pa por intervení den e problema sikológiko. Dia Mundial di Salud Mental ta un dia unda ta duna nos e oportunidat di papia di salud mental en general i kon importante ta pa komuniká i buska ayudo si mester. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E riba Dia di Salud Mental, Gabinete Wever-Croes ta refleha riba e dia aki, caminda kier concientisa nos tur pa pone bon atencion pa esnan den nos comunidad cu ta enfrentando den un of otro forma cu salud mental. Mientras cu Parlamentario Hendrik Tevreden ta menciona cu durante e bishita na Hulanda a tuma e tempo pa bishita un institucion grandi na Hulanda cu ta trata e problemanan di salud mental. Parlamentario Tevreden ta amplia ariba e motibo pa cu esaki y e resultado di e bishita aki. Salud mental, e cos di mas importante ta pa nos realisa cu ta nos cada un mester pone atencion na dje. Busca un manera cu bo ta haya bo pas mental. Realisa cu pa bo ta felis ta bo mes tin cu haci bo mes felis, no depende di un otro pa haci bo felis. Y busca con abo por trece trankilidad mental pa bo mes. Pa mi, algo cu ta yuda hopi ta naturalesa. Cana den naturalesa, sinta den naturalesa, mira naturalesa, scucha naturalesa. E ta trece pa mi hopi trankilidad, maske ta un rato so. I un di dos kos hopi importante, ora bo realisá ku bo so no por trese pas mental pa bo, buska ayudo. Tin hopi hende kla pa yuda bo. Salud mental ta algu ku nos tur mester tei pa yuda otro. Ta dia di di salud mental, obviamente ta temanan ku ku mester nos atencion na nivel nacional. Awe hopi hende ta bisti biña na honor di e Dia Mundial di Salud Mental. Un tema ku mester akshon, mester atenshon di tur gobièrnu pero henter komunidat pa wak kon nos ta bai atendé ku e tema aki pa mitigá, mehorá su impakto riba henter nos sosiedat. Parnassia Bavo ta un di e institushonnan mas grandi na Hulanda pa loke ta trata salud mental. Dikon mi a bishitá Parnassia Bavo huntu ku mi koleganan ta pasobra Nos kier a probecha di e biahe pa acerca nan pa mira kico nan ta haciendo, pero tambe busca cooperacion pa di e trabou cu nan ta haci con a nos di Aruba por beneficia, mirando cu nos ta den Reino, di e trabounan cu ta wordo haci di parti Parnasia Bavo, kico nos por tuma over, kico nos por wordo yuda cune, kico nos por comparti cu nan tambe, mirando cu nos ta un pais multicultural y Hulanda tambe bayendo den e direccion eynan. Nos a pasa ariba e puntonan mas esensial ta e kon nos por kooperá ariba problemanan serka muchanan, algu ku ta oumentando, kresiendo na pais Aruba. Riba e tereno aki nos ta buska un kooperashon, mirando ku nan tin hopi material, hopi ekspertisio ariba esakinan, hopi nan sondeo, enkuestanan hasí ku nos por usa i nos ta mira ke ta un problema kresiente na Aruba. I nos ke samenwerking ariba esaki. E ta hopi serio ora ta trata salud mental. Dikon? Pasobra 10% di poblashon na mundo ta sufri di un òf otro problemanan mental. Esei ta nifiká ku ta 792 miyon hende riba mundo tin un problema mental di un sorto. Mayoria òf e grupo di mas grandi den kasi tur e problemanan mental Ta e grupo di hende hòmber. Awe riba dies di òktober, Dia Mundial di Salud Mental, mi ke manda un mensahe spesial na hende hòmbernan. Si tin algu ta afektando bo, bo ta pegá ku algu, buska ayudo. No tene bèrgwensa, atendé e problema mas lihé posibel. Papia ku un hende pa asina bo por haya apoyo i haya un solushon pa e problema. Awe dies di òktober ta dia di outonomia pa nos hermana isla Kòrsou i tambe Sint Maarten. Tantu Minister Glenbert Croes i tambe Parlamentario Shalini Tromp Lee ta ekspresá algun palabra pa e dia speshal aki pa Kòrsou i Sint Maarten. Mi ke hasi uso di e oportunidat pa felisitá henter e digno pueblo di Kòrsou, pais ruman, hopi felisidat, probecho i ánimo, perspektiva pa nan futuro. E pueblo di Kòrsou, pais Kòrsou, awe pais den Reino Hulandes ta un pais ruman i den Reino Hulandes nos tin un koperashon inkreiblemente ku otro pa hasi e kalidat di bida pa tur nos siudadanonan den Reino sumamente mihó. I riba un dia unda ku bo ta selebrá bo dia nashonal ta dianan ku ta bo ta buska inspirashon pa bo sigui padilanti. Nos ta deseá tambe Gobièrnu di Kòrsou presidí pa señor Pek Pisas hopi hopi éksito den nan kaminda, den nan esfuerso, ta nos mihó deseonan pa henter e digno pueblo di Kòrsou. Tambe riba un dia unda ku nos ta konmemorá ta dia di di salud mental, obviamente ta temanan ku ku mester nos atenshon na nivel nashonal. I sigur awe ta un dia hopi importante pa nos islanan ruman Kòrsou i Sint Maarten, kaminda 12 aña pasá, nan ta rekordá awe ku 12 aña pasá nan a bira pais. Mi ta kere nan trayektoria tabata unu yená di reto. Mi ta kontentu ku di un manera òf otro Aruba semper a sostené esaki. Despues di e situacion di Covid, nos ta den situacionnan similar pa loke ta trata reto, desafionan cu tin pa nos como pais por bay den e rumbo positivo un biaha mas y por percura debidamente pa un nivel di bida deseá pa nos hendenan. Pero djakinan mi ta felisitá den nòmber di frakshon nos isla, islanan ruman Kòrsou i Sint Maarten awe kaminda nan ta rekordá ku 12 aña pasá nan a logra di bira pais. Mi ta kere ta algu di di selebrá. Anos a haya esaki na aña 1986 i e tabata un di e mihó desishonnan ku a yega di wòrdu tumá i desde e momento ei te ku awe nos a a bira un isla ku a desaroyá positivamente, ku a desaroyá un pilar ekonómiko ku ta nos turismo na un manera di kita sombré i ku te dia di awe e ta forma e pilar ekonómiko di mas importante di nos pais. I nos a demostrá pa kon chikito nos por ta trahando huntu, lorando manga, nos por logra hopi komo pais. Pero djakinan un felisitashon na nos rumannan di Kòrsou i Sint Maarten i mi ta kere ku nos mester reflehá Di e momento ku a haya e status aki te kawo, kiko tur a logra, a keda logra i mas ku tur kos nos mester uni forsa, siña di otro, kompartí i asina sigui a hiba nos paisnan padilanti. Den fin di siman a tuma lugá riba e plenchi di Museo Arkeológiko un seremonia kaminda e aerolínea KLM a develá e kas miniatura trahá di e serámika number 103, konosí komo e Delft Blue House, den cual a dedica e casita aki na un edificio iconico situa den Schelpstraat, esta e Cas Ecurie. Mester bisa cu anualmente ta regala 850,000 cas na e pasaheronan cu ta bula business class den vuelonan internacional di KLM, como tambe lo drei un video a bordo di nificacion di e Delft Blue House aki pa un aña largo. Pues un promocion y un aprecio inigualabel pa un isla chikito cu ta posiciona su mes den e industria turistico como un di e destinacionnan turistico mas bishita na mundo. E Delft Blue House number un sero tres ta representa orguyo, aprecio, historia, consistencia y determinacion. Aldrich Werleman tin e detayenan. Kultura ta loke a resaltá den kada skina di Schelpstraat. Pero loke mas a destaká ta e develo dje kas miniatura di KLM, mihor konosí komo e Delft Blue House. Den un réplika esakto di e edifisio ikóniko situá den Schelpstraat, e Kas Ecurie, ku awor ta hiba e number 103 den e kolekshon vasto di e kasitanan miniatura di Koninklijke Luchtvaart Maatschappij. We are happy to announce that KLM has chosen to renovate and restore this beautiful historic monument, the Ecurie House. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta wak e reconocimento di KLM como un momento cu nos tur cu ta biba na Aruba aprecia tur historia y tradicion cu Aruba tin. Pa cuminsa ta un historia hopi importante y rico di nos pais cu ta importante pa nos mes cargu'e. Ora bo ta weta otronan ta cargu'e di e forma aki, ta recorda nos cu nos mester cargu'e aun mas cu nan ta haci. E reconocimento cu Aruba ta haya cu e casita akinan ta un reconocimento enormemente grandi. E video cu nan ta pasa, e grabacion cu nan a traha rond di e cas, ta un grabacion cu miyones di hende ta bay mira, cu ta un promocion pa Aruba inigualabel. Y mi ta kere cu awe trobe un poco emocional. KLM ta pa hopi di nos, e ta nifica hopi, no? E ta un partner hopi importante pa nos turismo, nos unico pilar economico. Manera mi a bisa den mi speech, como mama, e ta e vehiculo cu ta conecta mi cu mi yunan cu ta studia na Hulanda. Manera ami di miles di mayor y mi ta hopi contento y orguyoso di mira cu nos por celebra esaki. KLM semper ta tin e deseo di honra un cas n'e otro banda di oceano y ki mihor cu un monumento cu un balor asina historico pa e isla. Wij zijn een half jaar geleden zijn we al begonnen met een keus te maken van de huisjes. We krijgen ieder jaar heel veel verzoekjes. Dus toen was Pieter Elbers nog onze CEO en samen met hem hebben we de keuze gemaakt voor het Ecuriehuisje. We wilden heel graag weer een huisje aan deze kant van de oceaan. We hebben natuurlijk huisje 85 in Curaçao. En deze keer wilden we heel graag naar Aruba toe. En we zochten ook een moment om het te doen. En het mooiste moment was natuurlijk de start van 100 jaar luchtvaart in Aruba. En dat we bijna 90 jaar vliegen op Aruba. So, for its 103rd birthday, KLM has chosen the restored Ecurie House as its Delft Blue House number 103. Welcome to Aruba! KLM lo trae e video aki a bordo pa un aña largo, caminda ta nara e historia di e cas Ecurie y e motibo pakico e aerolinea a honra e monumento particular aki. Minister di Turismo Dangui Oduber hunto cu Aruba Tourism Authority ta mira cu cada pasahero cu ta biaha riba vuelonan internacional di KLM lo haña un pida di historia di Aruba den nan man y esaki ta un promocion impagabel pa destinacion Aruba. Nos tabata tin honor cu KLM a scoge Aruba, e monumento aki, e monumento bunita aki nos tin cu bisa, pa otorga na e pasaheronan sigur un promocion grandi y enorme pa nos turismo, pa nos pais, pasobra tur biahero cu ta bay biaha business class ta bay haña esaki como un obsequio, como un recuerdo que men pa nos sigur ta un momento special como pais Aruba cu ta yena nos cu orguyo cu un pais chikito asina aki ta bay wordo practicamente propaganda henter mundo pasobra KLM Ta un di e aerolíneanan mas grandi mundialmente, anto esaki tòg ta un bunita rekonosimiento di parti KLM pa nos pais den e relashon ku nos tin ya kaba pa sigur ochenta aña ku KLM ta bulando Aruba pa nan bin duna nos e rekonosimiento bunita aki. Ata pa hopi aña kaba ta trahando ku KLM. Den ultimo dékada bo por mira kon nan a amplia kantidat di buelo pa Aruba. Nos por nota tambe ku si bo mira e kantidat di turistanan di Europa ku ta bishitá a base anual, si bo kohe averahe di periodo di 2011 pa 2021, bo ta mira un kresementu averahe anual di 4% di esnan ku ta bishitá di Europa. I aki KLM ta hunga un papel klave, no solamente pa atraé esnan di Hulanda, pero manera bo a bisa Europa, pues e merkadonan ku nos ta purba di atraé bishitante di dje ku ta Italia, Alemania, Scandinavia, Inglatera, entre otro. Pues e ta un socio clave den den haci cu nos por logra e diversificacion for di e mercado Europeo. Un casita cu no ta ni shete centimetro segun Stichting Monumentenfonds, pero cu un balor agrega na Aruba su herencia cultural. Ta un mix di hopi orguyo y kippenvel. Nos ta basta emociona. E tabata un deseo grandi di Stichting Monumentenfonds pa mas cu dies aña caba pa haya nos proyecto manera mi ta bisa mas chikito cu tin. Pasobra e casita ta ni shete centimeter. Pero ya, danki na KLM, danki na nos partners Aruba Tourism Authority y Aruba Airport nos ta asina orguyoso cu nos a make it y ya masha masha pabien na KLM tambe y masha masha danki pa exposure cu nos herencia cultural. y Aruba ta bay haya. Y pa Caress Isings, cu ta descendiente di famia Ecury, e souvenir ta representa un celebracion eterno, caminda cu e trabou inmenso di su welo lo keda biba pa semper. E ta mas, e ta hopi mas cu un souvenir. Dia cu el a bira Museo Arqueologico m'a celebra cu e ta por lo menos un 50 aña mas, pero awor aki ta forever. Anto e locual cu mi ke bisa danki ta e ehempel di mi opa Shon Gundun Ecury, pasobra e ta siña bo cu ora bo ta humble, your energy lives on in beautiful celebration. Pasea e anochi den honor di e Delft Blue House number 103, ki mihor kombiná e momento históriko aki ku e ritmo ikóniko di Aruba, Asambeho. Asta e promé CEO di KLM femenino, esta señora Marianne Rintel, a disfrutá di e ritmo úniko aki. Aldrich Werleman, Telenoticia. Danki Aldrich. Y siguientemente Minister di Turismo y Salud Publico ta repasa tur loke a pasa den e siman cu proyectonan cu ta cay bou di Ministerio di Minister Dangui Oduber. Entre otro vuelo inaugural di Wingo, proyecto Hooiberg y e desvelo di e KLM Blue Delft House nummer 103 dedica na e monumento di Cas Ecury. E siman ku a transkurí tabata un otro siman fruktífero di trabou, kaminda yen di trabou, vários trabou a wòrdu hasí. Nos tabata na aeropuerto pa un otro buelo inaugural, den e kaso aki di Wingo, ku un buelo direkto for di Medellín, Colombia pa Aruba. Sigur un buelo ku ta fit den nos vishon den kuadro di diversifikashon di nos turismo pa keda añadí siudatnan nobo, pa destinashonnan nobo pa bula Aruba. Nos keda sumamente kontento i satisfecho ku esaki. Tambe nos a presenta un bunita proyecto di Hooiberg caminda nos ta bay renoba tur e trapinan, drecha e hut, pone mozaïek y tambe pone un mirador natural riba e top di e cero, un bunita proyecto pa crea un atraccion adicional pa turistnan y sigur tambe pa nos localnan. Y tambe nos tabata ta presente na e celebracion di KLM cu a celebra su di 103 aniversario na Aruba. Y bunita den esaki ta cu ta pa prome bia den historia nan a scoge un monumento di Aruba como un regalo recuerdo cu bo ta haya na momento cu bo bula den business class cu ta e Huize Ecurie akinan den Oranjestad. Tabata ta un bunita evenemento organisa pa e celebracion di e 103 aniversario y escogiendo un bunita monumento di Aruba cual sigur nos a keda hopi agradecido y contento pa cu esaki. Y un djis aki nos tin tur e detayenan di Art Fashion como tambe e Art Fair cu ta na caminda. Tambe Pasco a yega na Do It Center, su Christmas Department. Nos tin tur esaki y mas asina nos bolbe. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E aña aki Artisa ta cumpli su di cinco aniversario. Pa celebra esaki lo tene un siman dedica na diferente eventonan relaciona cu e mundo artistico Art Week, un proyecto cu colaboracion di diferente partners pa asina haci esaki un evento grandi y atractivo. Tito Bolivar, director di Artisa, ta splica tur e detayenan di Art Week binti 22. E aña aki nos ta celebrando nos di cinco aniversario. Anto ora pa celebra esaki artista cu ta e mama a dicidi di introduci e aña aki algo cu yama Art Week. Na unda cu nos ta treciendo tur nos proyectonan hunto y celebra ful un siman largo loke ta e siman di arte. Si, na unda cu nos ta bay tin diferente proyectonan, eventonan ta pasando. Si, zoals E aña aki nos ta konta ku djaluna dia 31 di òktober nos ta bai tin nos Art Talk na unda ku nos ta bai ta papiando over di branding, over di success storiesnan, kon bo por profeshonalisá bo mes den e mundu artístiko di loke ta arte i tambe kon bo por profilá bo mes internashonalmente i tambe bestudiá tur e internashonalnan ku ta bin abou i asina ei bo por siña mas di kon bo ta brand, posishoná i eksportá loke ta bo obra. Sí, djamars dia un di novèmber nos ta bai tin diferente free workshopsnan hasí dor di diferente muralistanan internashonal ku ta biniendo Aruba pa asina nos rubianonan tambe por siña mas di loke ta e téknika di pinta riba muraya. Manera bosnan tur sa, San Nicolas a bira e Street Art Capital di Caribe na 2019 y desde cu nos a cuminsa na 2016 nos filosofia tabata ta pa no solamente trece artistanan internacional pa pinta muraya, pero tambe pa laga nan siña nos localnan pa nan por ta muralistanan di mañan. Y uno di nos muralistanan di mas conoci awendia ta nos gran amigo, amistad, Armando Goedgedrag, cu tambe ta bay ta parti di e Mural Festival aki. Si, woensdag nos ta bay tin nos super sexy art fashion cu e aña aki lo ta Climate Meets Fashion. Si, e Climate Meets Fashion aki ta un cos hopi interesante. Si, donderdag nos ta bay tin nos annual Meet and Greet the Artist fundraising event conhuntamente cu Divi. Divi lo ta biniendo cu un pop-up restaurant masha fabuloso mes. Y djabièrnè, djasabra y djadumingu nos ta bay tin nos Aruba Art Fair cu ya ta yegando su totalidad di ochenta artistanan cu ta bay ta participando e aña aki y haciendo uno hopi hopi interesante. Awe den antesala di On the Road to Art Fashion, e marka di paña prestigioso Desigual ta duna algun detaye kiko por spera di nan parti durante e fashion show Climate Meets Fashion. Awe den e antesala di Art Week nos ta ku e segmento di Art Fashion kinan na Desigual. Huntu ku Nicole, representante di Desigual i Candy Rasmijn. Danki Elida, i awe nos ta bai kombersá ku Nicole di Desigual. Nicole, konta nos kiko ta e kontribushon ku Desigual ta hasiendo pa ku climate change. Sigur ku si Candy. Desigual ta un marka spañó di Barcelona i Desigual su focus ta hopi pa Sinti bon y dor di sinti bon bo ta haci bon. Esey nos ta haci cu nos productonan. Hopi di nos pañanan ta recicla y nos ta afilia cu basta companianan. Mi ta menciona dos, un ta DCI y Textile Exchange cu ta pa nos, cu ta yuda pa nos miho ambiente. Nicole, bon invitacion pa e comunidad di Aruba pa ta parti di e movimiento aki, pa ta parti di e fashion show. Sigur cu si, Candy, nos ta invita tur nos clientenan y e personanan cu ta curioso pa sa kico Desigual tin, boso por haña sa esaki dia dos di november na Art Fashion Show. Danki. Danki Candy y Nicole, representante di Desigual. Keda pendiente pa e siguiente segmento di On the Road to Art Fashion. Y recientemente na Do It Center Shaba a tuma lugar e apertura di departamento di Pasco y nos di Telenoticia ta presente na e apertura aki. Lisanne Coffey, marketing di Do It Center, ta conta nos un poco con e apertura bay y tambe cua ta e productonan mas in p'e temporada di Pasco. Loke mi por bisa mi ta super contento cu e reaccion di tur hende pa cu e opening, hopi hende, tremendo ambiente mi ta wak, tur hende ta excited, mi excited cu nos. Dus loke nos ke trece dilanti eigenlijk cu ya nos a habri caba e departamento aki cu Pasco eigenlijk ta hopi short, si bo wak eigenlijk temporada, dus probecha for di awo pa enjoy e temporada, enjoy cu famia, decora bo cas pa haci bo sinti e ambiente di Pasco. E biaha aki a bin colornan full diferente cu mi mes no a expect cu bo ta haci ya decoracion pa Pasco, pero mi por bisa cu nan ta hopi bunito, hopi elegante, hopi moderno, dus pa nos sa cu tur cos mundo ta birando mas moderno, dus e colornan aki ta fit netjes cu loke ta tur caminda y loke ta cu e casnan y e decoracionnan moderno. Adorno pafó sí nos tin, djis ku e paletnan no a wòrdu habrí, pero nan ta den transcurso di siman nos ta habrí esakinan. Nos no a make it, nan a liga djabièrnè atardi, dus nan nos no a make it nèt ni, dus den siman nos ta show esakinan. Tur tres tienda ta haya loke ta dekorashon di Pasko, tur tres tienda ta haya meskos, solamente loke mi por bisa ta ku tur tres tienda ta trese diferente, present'é diferente. Esaki nan por tabata wak manera bo wak un kashbon pretu ku oro, por ta nan lo hasi kashbon pretu ku kòrò òf bo wak un kashbon ros ku ros ku biña ki nan por ta nan ta hasi ros ku pretu, dus nan ta trese diferente. Mi ta invitá tur hende ku nos no tin solamente e departamento di Pasco, pero ku nos tin supermarket, nos tin hardware, dus nos tin tur kos loke bo mester pa bo kas, tantu pa kushina, pa sala, meubels, kama, klechi di kama, nos tin. Everything. Subi nos Facebook page of nos nos rednan social loke ta Facebook, Instagram, dus bo ta volg nos y riba nos ta post tur loke ta special ku nos tin di tur siman. Sacame for di un duda presenta pa Guardian Group tin tres pregunta cardinal cu bo mester sa prome cu bo subi caminda y maneha. Por usa rijbewijs for di exterior? Tambe haci uso di un telefon ora ta maneha ta permiti? Y ultimo, con y ki ora ta usa sign light? No duda y scucha bon. Por hasi uso di rijbewijs di exterior? E ta anklá den lei ku na e momento ku bo inskribí na senso, bo mester kambia bo rijbewijs pa esun di Aruba. Dikon no por hasi uso di telefon ora ta manehá un outo? Na e momento ku bo ta hasiendo uso di bo telefon komo manehador, e ta kita bo konsentrashon for di tráfiko di tal forma ku bo ta bay pone tráfiko den peliger. Kon i ki ora ta hasi uso di sign lights? En general bo ta hasi uso di bo luces señal ora bo ta bai hasi kambio di direkshon den tráfiko. E mester ta di tal forma ku otro partisipantenan di tráfiko sa kiko ta bo intenshon. Ariba un rotònde bo ta kambia di direkshon ora ku bo sali, es desir bo ta sende bo luces señal ora bo sali for di rotònde. Si tin cualkier pregunta of mester mas informacion tocante e seguro, por tuma contacto cu Guardian Group via WhatsApp 738 3100. E televidentenan nos kier a informa cu e Mega Plus su jackpot a bira 700 mil florin pa djamarsa awo. E premio di Mini Mega ta cuminsa na 500 mil florin y cu solamente dos florin mas, bo tin chens di bira e feliz ganador djamarsa awo di 700 mil florin ku e Mega Plus. Kumpra bo teke trempan pa asina bo tambe ta den wega, gana ku Lotto e loteria di Aruba. Ora nos bolbe nos tin mas notisia, entre otro nos segmento internashonal. Varios persona pèrdè nan bida na momento ku un misil a eksplotá na Kiev. Ademas e dos atletanan dames ku ta kompitiendo den e deporte di bowling na Paraguay ta logrando nan meta. Nos ta bèk mesora. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. A kuminsá traha candy canes na aña 1670. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, e direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Riba e prome dia di competencia di bowling, Camila y Abigail Dammers a keda hopi satisfecho cu nan presentacion na e Weganan Sur Americano 2022 na Asuncion, Paraguay. Aruba ta comanda e di dos lugar tras di Venezuela den doubles, mientras cu e dos atletanan lo hunga riba e ultimo dia di competencia pa medaya. Sí, um, awe ta e promé dia, e promé seis weganan di e diesdosnan. Manera mi a bisa abi, anywhere den e top kuater ta oké. Mi no ta buskando pa ta promé, ni di dos, ni di tres, ni di kuater. Anywhere den e top kuater ta bon. Mas ku sigur, si bo hunga sufisiente bon awe, bo por ta un tiki mas kómodo, un tiki mas relaxed mañan. Pero ya, mi ta kere esei ta ta ful e dia, djis mantené nos mes ariba. Promé dos weganan no a bai ni bon ni malo, gewoon Pa mi sa average, anto era mi ta wak ku di tres wega ta esun ku a ègt manera boost nos pa asina nos a bai te final, nos ta un tiki mas lòs tambe, anto ya, era nos a kaba e dia bon. Kuminsamentu nos tabata tiki ya on the edge paso ami no tabata sinti mi konfortabel. Dus nos a keda bringué bringué i finally ora ku mi a haña mi liña ku mi tabata sinti mi mas tiki mas konfortabel e ora e wega mes a bai vanzelf. Mi ta sinti como ne mi ya mi mental game ta tiki cloudy paso ya e ta ya hopi presion prome wega grandi y vooral cu mi ta jugando cu mi ruman sowiso mi kier haci mi best dus mi ta kere ta e mental game ta poco cloudy na cuminsamento anto una bes cu e me bin papia cu mi mi bisa mi wak ey relax haci manera ta liga nos ta jugando na Aruba anto ya let's just go for it anto whatever happens happens. Mañan mi ta kere pa e prome dos weganan por ta nos ta bay haci algo un tiki diferente, por ta balanan mas dof, balanan un tiki mas agresivo. Dus mi ta kere sigur nos mester siña di awe y mañan ta un otro dia, condicionnan por ta diferente atrobe. Dus nos ta bin cu un bon game plan y nos mester ahusta lihe pa asina uno nos keda den miho cuaternan y despues bataya pa e oro. Y den nos segmento internacional Rusia ta continua cu e atakenan na Ucrania. E biaha aki el a ataca Kiev marduga cu misilnan. Y tambe varios persona a fayece durante un di e explosionnan. Ademas tragedia na Venezuela den e comunidad di Las Tejerias, na unda por lo menos 25 persona fayece y varios herido pa motibo di yobida fuerte. Awe lo conmemora na Merca e dia conoci como Columbus Day. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. I'm actually only a couple of feet from where one of those missiles struck. I'm going to actually get out of your way really quickly, and then you can see the massive impact crater that that missile left behind. It's not only very wide, but it's also very deep as well. And you can tell that it's really torn through the tarmac, uh, the upper layer uh, of the road there, and just blasted right into the street. Now, just a couple of minutes ago, the Ukrainians are cleaning up right now, but there were a lot of destroyed cars that were here. Um, there was also one dead body that we saw the uh, recovery and rescue crews uh, take away as they were working the scene. And, you know, it, it really made for a rude awakening for us in the early morning hours of today. I would say it was around maybe 8:15 local time. That would have been about uh, 1:15 on the East Coast uh, that the first explosion took place. And then as the morning progressed, we heard explosion after explosion as the Ru- uh, Russians were apparently hitting the capital city here in Kiev with a lot of those rockets, those missiles. The Ukrainians apparently intercepting some of those as well. We just got some footage in from the Ukrainians showing some of the missiles that they say they intercepted on the outskirts of Kiev. Um, but those air raid sirens were going on for a very long time. The Kiev mayor is telling people not to come to the city, not to venture out. Of course, people who work on the outs, who, are, who live on the outskirts and then come into the city to work, also telling them not to come as well. And it's a similar picture in large parts of uh, the uh, of the country here of Ukraine, where several cities have been hit. And the Ukrainian president has said he believes that there were two targets essentially that the Russians had. One was Ukrainian energy infrastructure. There's a bunch of places that are without power. Part of the city of Kiev is also without power as well, but also Ukrainian civilians. And if, again, if you look behind me, what you see there is a road junction. That's a road junction. There were a bunch of cars there. There were a bunch of people crossing the road there as well. And all this happened um, at around 8:15, 8:30, which of course in any major city is a major time of rush hour and a time when people are going to work. Este lunes se conmemora el Día de Colón en Estados Unidos, feriado que corresponde al Día de la Raza en América Latina. Si bien en Estados Unidos se constituye un feriado federal, el presidente Joe Biden, al igual que el año pasado, proclamó esta fecha como el Día de los Pueblos Indígenas. Aunque la proclama no convierte al Día de los Pueblos Indígenas en un feriado federal, se debe observar el segundo lunes de octubre coincidiendo con el Día de Colón. Los indígenas estadounidenses y otros grupos rechazan desde hace años la celebración del Día de Colón y en su lugar promueven un feriado que reconozca las culturas que habitaron el continente miles de años antes de la llegada de Colón. Una celebración que está ganando terreno en Estados Unidos con más de 12 estados y muchas ciudades que oficialmente reconocen la contribución de los pueblos nativos en el segundo lunes de octubre. Desde Washington informa Belén Mora de La Voz de América para Telearuba. En Venezuela, los fuertes aguaceros de las últimas semanas mantienen en emergencia al menos 120 municipios, es decir, casi un tercio del país. La peor parte ocurrió este fin de semana en Las Tejerías, una población ubicada en el centro norte de Venezuela. Unas 25 personas han muerto y otras 50 están desaparecidas. El sábado, los intensos aguaceros provocaron el desbordamiento de un río que dejó cientos en angustia y también sin hogar. Aún hoy, los cuerpos de rescate están removiendo los escombros y atendiendo a las víctimas de lo que ha sido declarado por el Ejecutivo venezolano como una zona de tragedia y por lo que se ha declarado tres días de luto. De acuerdo con el Instituto Nacional de Meteorología e Hidrología de Venezuela, el agua que cayó el sábado en las tejerías es el equivalente a la lluvia de todo un mes y esto lo relacionan con el paso del huracán Julia por el Caribe. En las tejerías prácticamente todo está cubierto de lodo y la gente se ha quedado con lo que llevaba puesto, pero en otros estados de Venezuela las lluvias provocaron que cedan muros de contención, que caigan árboles de grandes proporciones y también se arrastren rocas y en consecuencia haya algunas carreteras bloqueadas, obstaculizadas. Las autoridades han movilizado a 1.200 rescatistas para tratar de encontrar sobrevivientes. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Telearuba. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi te mañan. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee, e koffie sabroso cu nos ta lanta cune, pa asina ki nos tin un dushi dia. Mi coleganan Xiomara y tambe na bo Trevor, un felis siman. Bon siman tur hende, awe nos ta dies di october, por cierto, dia cu Antillas Holandes a keda disolvi. Awe hermana isla Corsou y tambe Sint Maarten a bai a bira autónomo den Reino. Men nan ta un dia liber awe. Como bai Xiomara? Feliz mainta, un bon siman na cada un di bosonan. Feliz mainta tambe na Trevor. Hopi bendicion y manera semper sa bisa, un dia cu nos ta di regalo, ban haci mehor di dje. Trevor, feliz mainta. Moro bon dia Xiomara y tambe na Ivan.